be. Video kau, video aku ade. Oh, kawan. Garang kami kak abis. Gitu. Kacek-kacek kak abis. Dari yang depan kak. Ha. Gitu. Ha. Itu mobil ape nih itu nih nomornya? Tahu waktu itu mobil ape nih? Mobil itu kan lah biasa lah mobil budak pribadi lah. Tapi itu. Keluarga kita aman galo, aman galo keluarga kita nih. Keluarga aman galo. Nah, rencana kami ye, bukan itu kan naga itu. Garang kami kak abis. Gitu. Kacek-kacek kak abis dari yang depan kak. Ha. Gitu. Ha. Itu mobil ape nih itu nih nomornya? Tahu waktu itu mobil ape nih? Mobil itu kan lah biasa lah mobil budak pribadi lah. Tapi itu. Keluarga kita aman galo, aman galo keluarga kita nih. Keluarga aman galo. Nah, rencana kami ye, bukan itu kan naga itu. Jelas benar ye. Jadi kita minta dipasang pring. Lebih baik kamu buat apa yang itu. Makin dak itu kami gak benasib. Itu deh. Man ku sayang nia sebab macam kak ye. Dari bakku, dari nenekku, dak boleh ke mane-mane dijual. Tahu.